Los nyiam yuav muab rau puag ta ib saib los. Nyiam nqa mus rau pem tus Iv Npag saib. Coj pem pais thiab yom. Pem puas xav mus mas? Xav. Pem xav pom pem niag Iv Npag qhib qhib taub. Tab pem puas hlub na? Niam xav tias ntshe pem tsis hlub no. Pem hlub thiab. Pem hlub ob tug. Pem hlub niam dua, pem hlub Iv Npag dua mas. Pem hlub ob leeg. Los, pem kuj paub li thiab. Ntawd mas pem rau rau siab kawm ntawv na, pem thiaj khwv tau nyiaj los lwm hnub niam los laus pem thiaj khwv tau nyiaj yuav khob noom niam noj na. Thaum no mas pem me me mas niam khwv pem noj. Tab mas pem pheej hais tias pem loj los pem yuav ncaws niam no na, es niam tu siab na. Txhob ko cawb cawb mas.